know say Rhema sabi preach o. Eh? So you sabi preach like this, now you go dey sing. Baba, no be small thing o. Video wey we see, we go play the video for una, make una see am yourself. But, sorry, make una watch the video, make una see. Look am. Rhema, we no know say na preacher. The guy sabi preach o. See when Rhema dey preach. E dey analyze Bible. I say, ah, ah, why you no just do preaching? Why you no just do pastor work? Why you go dey do singing, dey do baby whiner, dey whine, eh? Dey do this thing. If you just dey do pastor work now. But for favor you pass. Favor you. Go first show una the video, we dey come back. See the video. Story in the Bible when God gave Noah a mission and Noah ran away, and he got on the boat and they threw him out of the boat and he got into the whale's mouth and he was spat out back into his purpose. Wait, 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 na Noah you talk just now. Na Noah I hear just now. Noah. Noah. Baba, which one be Noah? Na Noah enter whale mouth. No be Noah na. But which Bible Rhema dey read? No, no, no be this guy enter whale mouth. This guy, David. Na David. I just tire. No be na David na. Na David na. When God send am go one place, go preach. Yes. He come talk say no. No. He wan run. Bro, yes. Na God come carry. He come enter belle of fish. Which Bible Rhema dey read? Abi wetin he smoke? I just tire. Wait o, which kind fish belle David enter? Wait, wait, wait. Na wait, wait, wait. Who tell say na wait? No be scuba belle enter. You just see. No, no be scuba, na sese. Why not? Na Medusa. Why not Medusa? Medusa fish. Na Medusa fish. Na Medusa na. Na Medusa, na Medusa. Na Medusa. Na Medusa, Medusa. So how una see this Rhema talk? For wetin he talk, e correct for Rhema correct. Wetin he talk say na Noah. And when you know say na David, e dey say na Noah. Noah, eh. Abeg, make una put am for the comment section. Eh? Very, very important. And make una follow this page for more update.